السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para alim ulama, wabil khusus Yai Nailur sareng pottraèpon Ra Fauzan dan ulama-ulama sè laèn sè ta' bisa kaulâ nyebbhut sèttong per sèttong, namong kaulâ ta' ngorangè rasa hormat dâ' ka beliau-beliau. Sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus kepala hujagan atau kepala khususiyat Tarekat Naqsyabandiyah sè hadir saat mangkèn, sadhâjâ jamaah Siton, saè ikhwan atau akhwat atau simpatisanèpon, hadirin hadirat, wabil khusus sahibul hajah Bapak Amiruddin sekeluarga rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng kita areng-sareng mojhi syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Saka'dimma sareng Allah bhâdhân kaulâ sadhâjâ èparèngè kasempadhân kaangghuy apol-kompol, kaangghuy hadir neng sèttong tempat sè sangat molja, iyâ majlis dzikir. Sè menurut keterangan ghellâ', malem mangkèn jhughân di samping Siton, jhughân dâpa' dâ' ka 100 arè'èpon Ibu Izzah Rajih dari Bapak Amiruddin. Semoga bân Allah Ta'ala sapora dusana, tarèma amal bhâghussa, kemudian mandhâr polong-polong sadhâjâ sareng para guru-guru, sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Jhughân ngèrèng areng-sareng maos shalawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân ucapan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Para rabu jamaah Siton, hadirin hadirat rahimakumullah. Mangkèn ampon la maso' bulân napa? Bulân Sya'ban. Ca'èpon rèng Madhurâ, bulân Ramadan. Saka'dimma sakejjhâ' aghi' kita sadhâjâ mandhâr bân Allah Ta'ala èpanyapo'a bhâdhi maso' dâ' bulân Ramadan. Ramadan. Saka'dimma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilâ ampon maso' dâ' bulân Rejjeb, sabâb èawali kalabân Rejjeb. Maso' dâ' bulân Rejjeb, Rasulullah nèka adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tao du'ana ghi? Tao? Ma' ta' tao, yâ, Rum? Yâ, biyasana na'-kana' nèka bânnya' tao mon sakola nèka. Du'a Rejjeb. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rasul bilâ ampon maso' bulân Rejjeb, ampon kalèbât, alhamdulillah. Mangkèn ghi' bâdâ pa' dua bulân napa nyamana bulân Sya'ban kita. Adu'a. Ya Allah, moghâ-moghâ èparèngè barokah. Barokah omor. Artèna mandhâr omor bân Allah Ta'ala Omor kita, omor bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èparèngè barokah. Sehingga è dhâlem odi' bâdâ è dhunnya salalu nyarè karidhoanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaman barokah. Bab omor barokah nèka para rabu. Omor sè lakar èghuna'aghi kaangghuy ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka jhân barokah. Samè sareng rejekkè. Rejekkè lakar mon ghuna'aghi dâ' ka ibadah dâ' ka Allah. Nèka tamaso' rejekkè sè barokah. Artèna rejekkè sè abhâkta dâ' ka orèng sè andi' rejekkè ghellâ', insyaallah kasalameddhân dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Jhughân ta' cokop neng bulân Rejjeb du'ana Rasulullah, Rasulullah jhughân nyo'on barokah ka Allah è dhâlem bulân Sya'ban. Sya'ban nèka tamaso' bulân bâdâ malem sè istimewa. Sè ka'dimma manabi kita selaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, utamaèpon Nahdlatul Ulama, nèka mabâdâ malem Nisfus Sya'ban. Kanto insyaallah mabâdâ dhâggi'. Amala bâkto rapat sabbhân bâdâ hol sè compo'. Bâri' nyo'on soro jhâ' pateppa' malem Nisfus Sya'ban, jhâ' empon. Anapa jhâ' empon kaulâ? Tanya kaulâ. Karena polana langghâr ghi' masjid neng pong-kampong bânnya' orèng Nisfus Sya'ban. Jhâ' Madhurâna Arab. Napa rebbhâna? Napa? Nasèna beddhus. Nah, nèka bhendher nèka. Bhendher nèka nyaman rebbhâ. Dhâddhi mon bherri' nasè' ta' nyaman, mon pertama nasè' sè bâdâ, polè pas è dhâlem sè napa? Sè napa? Dhâlem. Di samping nasè' napa? Kok napa? Khayalat, masyaallah. Oh, ajâm. Polè kok napa polè? Iki ta' napa, sè penting halal. Kok ajâm, kok napa, sè penting halal. Lha nèka ta' masalah, hayal nèka la kan biyasa. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ selaku manossa. Bân Allah Ta'ala hayal la kar tor adhâ'âr saè, ghi napa ghi? Coma adhâ'âr saè nèka bersyarat. Tao syarat ghi? Ngonèng. Dhâbuna ulama, syaratnya kodhu lapar. Èngghi napa èngghi? Dinah makè lako ajâm, nasè' kabbhi bâdâ, mon dhâlem kennyang. Èkakan, ta' èkakan? Èkakan. Tapè mon lapar, nasè' tenggheng, yâ ngèdhâ kabbhi. Ta' èngghi? Kok pèndheng tao kadhâng. Ètono ta' èghuri. Nyaman ta' nyaman? Mon tapè, syaratnya kodhu berarti ada sedikit. Marè. Alhamdulillah. Iyâ, iyâ, iyâ. Napa itu ngono? Napa nyaman rebbhâ, bulân Sya'ban. Dhimèn kaulâ ghi' dâ'-ngandâ'. Ya Allah, maghfir lahu. Ji Tohir, onèng Ji Tohir, nèng insyaallah. Onèng kanto onèng Ji Tohir. Mudhâ-mudhâ sareng kaulâ, anu, Kèyaè. Manabi bulân Sya'ban ka'ènto, terutama neng nisfu Sya'ban, manabi neng Mekkah sènjâ'èpon. Compo'-compo' punten. Ka'ènto bâgândhâ pemuda entar ka Gili Sereng, kan. Ongghuwân, ghi. Ongghuwân. Gili Sereng. Anu napa, Ji? Ghi jhâ' malem Sya'ban napa? Asal Sya'ban bârâmban, yâ. Yâ, mon Ji Tohir nèka, lè. Mon jâ kaulâ ghi ngabâlâ, ngabâlâ. Tambah la enga' Ji Tohir. Allahummaghfir lahu, wonten sapa ratusan. Lakè' sè binè', Ji Tohir lakè', bân sadhâjâ ikhwan akhwat sè ampon mendahului kita. Mator bân Allah Ta'ala èsapora. Amin. Allahumma. Pertama, sè malem mangkèn è 100 arè. Penting. È malem Sya'ban, ulama adhâbu, jhâ' neng nisfu Sya'ban nèka malem, sèttong malem, sè la karna bâkto malem nèka Allah Ta'ala ngasokanè nyapora dâ' sadhâjâna ommat Islam, kecuali duwâ' sè ta' èsapora. Sadhâjâna èsapora. Kecuali duwâ'. Neng malem nisfu Sya'ban. Pertama, syirik. Dhusa syirik. Asyirku billah. Syirik dâ' ka Allah. Mon sampè' malem nisfu Sya'ban pagghun syirik, ta' abâli dâ' ka Allah, ta' èsapora. Naudzubillah, naudzubillah. Pas dâpa' ka omor neng bâkto nèka. Marè, pon. Naudzubillah. Marè ka amma, maso'. Naudzubillah min. Yang pertama syirik. Napa syirik, para ikhwan akhwat? Kaulâ serrèng mator, syirik nèka madâ'âghi Allah bân laènna Allah saè è dâlem sèpatta, è dâlem addatta, otabâ è dâlem af'alla, kalakowan Allah, èpadâ'âghi bân Allah. Nèka nyamana syirik. Syirik, asyirku billah. Kun kaifa syi'ta, fa innallaha dzu karamin. Illa tsnatani fala taqrabhuma abada. Asyirku billah wal idrar linnas. Syirik ka Allah nèka dhusa sè palèng rajâ, sè mon ta' abâli sampè' dâpa' ka omor, naraka. Saros orèng maca syahadat, rè Islam. Bâdâ kèya orèng Islam, bâdâ tor kadhâng. Orèng Islam sè Islam tapè sè, nah, nèka tor kadhâng bâdâ orèng ta' paham neng nèka. Syirik nèka bânnè jhâbân rèng kafir malolo. Rèng Islam bâdâ. Napa? Madâ'âghi dâ' laènna Allah, èpadâ'âghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong conto. Sampèyan andi' sello', andi' sello'. Tao sello'? Bukan akèk napa? Akèk? Akèk Jamal. Anti tembak, anti kabbhi. Numpak sepeda motor, naudzubillah, pas tabrakan jedhâr. Pas ta' napa sampèyan. Ta' lok-kebellekan, padahal sepeda motor ancor. Wah, è dâlem kayakinan sampèyan lem matèn. Ngoca', "Alhamdulillah. Mon tang sello' lakar bisa masalamet engko'." Nah, nèka sè artèna madâ'âghi sello' bân Allah è dâlem masalamet. Paham, ghi? Bânnya' ta' bânnya' andi' kayakinan nga' nèka? Syirik, ghi. Madâ'âghi sello'. Napa bhâi ghânèka, mon conto nèka. Cuman conto. Conto, sello', kerrès. Ka orèng sakalè, ka manossa sakalè, mon manossa èangghep padâ bân Allah, saè è dâlem addatta, è dâlem sèpatta, è dâlem kalakowanna, tamaso' syirik. Makana kaulâ sangat wanti-wanti dâ' ka kanca ikhwan akhwat neng masalah istihdar bi suratis syekh. Enga' ngajhârraghi ropan ghuru, jhâ' sampè' andi' parasaan ghuru padâ sareng Allah. Paham, ghi? Ghuru la yadurru wa la yanfa'. Manossa la yadurru wa la yanfa'. Kecuali kalabân idinna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih." Kecuali idin Allah. Artèna napa? Dhâddhi sè andi' hak mutlak nèka namong Allah Subhanahu. Nah, mon kèng abâ' parcajâ dâ' laènna Allah, dâ' benda, dâ' napa saos, Padahal dhi' hak mutlak bisa masalamet, bisa dâ' nèka, bisa dâ' nèka. Dâ' nèka nyaman syirik. Sè ta' syirik dâremma? Nah, yakin tetep Allah sè masalah. Saompama tabra'an, naudzubillah, nabrak jendher, Allah. Pasalamet, alhamdulillah. Kalabân barokana sello', bân Allah engko' èpasalamet. Dhâddhi sè salamet bânnè sello', tapè Allah Subhanahu. Nah, nèka ta' syirik, bhunten. Paham? Dados syirik nèka neng malem Nisfu Sya'ban. Mon ta' mènta sapora ka Allah. Ta' èsapora sareng Allah Subhanahu. Pas nomer dua, para rabu, orèng Islam sè bermusuhan. Naudzubillah. Sampè' malem Nisfu Sya'ban, pagghun bermusuhan, amoso. Ta' patang mènta sapora. Nèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng ghellâ' jhughân ta' èsapora sareng Allah Subhanahu. Kan bâdâ tor kadhâng moso bân tatangghâ, moso bân bhâlâ, moso bân sè rasa. Sampè' malem Nisfu Sya'ban tettep amoso. Nèka ta' èsapora. Nèka bânnè ca'na ghulâ. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makana, mon terro èsapora, pola andi' moso, pernah tokar bân orèng, itu mènta sapora. Pong-pong kita bulân malem Nisfu Sya'ban. Maka dhâri panèka, kaulâ pribadi, malem mangkèn, pola kaulâ andi' sala. Pernah nek-ngonek ka sampèyan sadhâjâ. Kaulâ mènta sapora ka sampèyan, ghi. Sapora, ghi. Alhamdulillah, berarti kaulâ lepas sampon nèka. Wa amma sè ta' nyapora, ta' ghellâ' ndak masalah, bhunten. Kadhâng anu, kaulâ marè mènta sapora, ta' sapora. Kita napa, sampèyan? Sè ta' nyapora, sè ta' sapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, pertama, dosa syirik. Nomor dua, dosa napa? Orèng sè amoso, amoso. Sedangkan rèng Islam nèka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èajhâri sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy senneng kabâdâ Islam, senneng kabâdâ orèng mukminna. Bahkan adu'aaghi orèng sè ampon kaadâ'. Sè ampon sèdhâ kaadâ', "Walladzina ja'u min ba'dihim," dhâbuna Allah. "Qalu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim." Èpakon bân Allah. Orèng bânnya' sè dâteng saamponna para sahabat, sè ampon sè kaadâ', artèna maso' Islam, tabi'in, tabi'it tabi'in, sampè' dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Makana èpakon. Orèng ghellâ' pas adu'a dâ' ka Allah, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil," ya Allah, moghâ nyapora ajunan Tuhan dâ' ka dhusa bhâdhân kaulâ, bân dâ' ka dhusana orèng mukmin sè ampon kaadâ'. Yâ, neng kanto jhâ' sampè' bâdâ pangacuwaliyân. Yâ, bâdâ tor kadhâng du'a, "Ya Allah, moghâ nyapora." Kecuali si anu, kecuali si anu. Dâ' nèka. Ta' ollè nèka. Berarti ghillan nyamana. Andi' rasa permusuhan, andi' rasa bâji', andi' rasa nek-ngonek è dâlem atè. "Wala taj'al ghillan lil ladzina, wala taj'al fi qulubina," ya Allah, moghâ-moghâ ta' dhâddhiyâghi ajunan Tuhan è dâlem atè bhâdhân dâ' ghillan, dâ' ka permusuhan. Ghillan nèka ma'na aslina para rabu, nek-ngonek. Paham nek-ngonek, ghi? Ghi mon rèng Madhurâ ta' onèng nek-ngonek, ta' onèng polè, nek ca' Madhurâ. Nek-ngonek. Sèngkè kalabân nek-ngonek ghellâ' timbul rasa hasad. Hikdi. Nèka timbul. Makana neng kanto peranan tarekat. Kaangghuy mèlang, minimal mengendalikan perasaan-perasaan itu. Hasad, hiqd, ujub, takabbur, riya, hubbul jah, hubbur riyasah, namimah, ghibah, kidzib, sum'ah, hubbud dunya, bânnya'. Untuk mengendalikan perasaan-perasaan itu. Makanya nyo'on ka Allah, mon jhâ' pèla ka panyakat ngonang kepada Islam. Èpakon bân Allah kita selaku umat Islam nyo'onnaghi saporana orèng seluruh. Saè sè pernah amoso, sè pernah nek-ngonek, èso'onnaghi sapora. Jhâ' sampè' bâdâ pengecualian. Makana, bân Allah Ta'ala èanjurraghi nyo'onnaghi sapora rèng Islam, rèng mukmin, rèng mukminat. Èanjurraghi dâ' remma. Allah Ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Al-ayat. Tao bâ'na Muhammad bân Allah. Tadâ' kalakowan la ilaha illallah. Tadâ' Pangèran angèng Allah. Nèka la karè mèssè kaulâ serrèng mator. Mèssèna para anbiya, para nabi molaè lambâ' sampè' terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngèbâ la ilaha illallah. Sampè' Rasulullah adhâbu, "Man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." "Wa in saraqa wa in zana ya Rasul, wa in saraqa wa in zana." Mèssè utama dâri para nabi, para utusan. Malaè dâ' ka manossa sè loppa neng zaman erroh. Èbâlâi la ilaha illallah. Sabâb para rabu, erroh kita lambâ', bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ghi' neng zaman arwah, ghi' akompol neng erroh, ghi' ta' maso' ka jasad. Allah Ta'ala pernah adhâbu, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala." Erroh, ora erroh kabbhi, erroh Islam sè bâdâ, sadhâjâ erroh. Apa engko' bânnè Pangèranna bâ'na kabbhi? Erroh ngako, qalu bala, èngghi Ghustè. Ajunan Pangèran kaulâ, artèna, la ilaha illallah. Cuman, ghânèka. Begitu erroh èpamaso' ka jasad, bân Allah èpaodi', dhâddhi kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka pas loppa. Èngghi napa èngghi? Nah, loppa. Macem-macem loppana. Makana bi' Allah Ta'ala èpakon, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Pènga'. Makana pènga' bân para utusan jhâ' tadâ' Pangèran angèng Allah. Nah, marè nèka, "Wastaghfir li dzambika," bân mènta sapora bâ'na Muhammad dâ' ka dhusana bâ'na, bân jhughân walil mu'minina wal mu'minat. Neng kanto para ulama nganjurraghi istighfar bânnè coma kaangghuy abâ' dhibi', coma jhughân di samping abâ' dhibi', jhughân orèng seppo sè pas polè rèng Islam lakè', rèng Islam mukminin, mukmin. Nah, èanjurraghi. Bahkan, kami rahasia tidak ngucap, tak dateng. Ibu lena benten. Khasiat. Nyo'onnaghi sapora rèng Islam. Terro onèng khasiatta. Kan tako' sabulâ ka rèng laèn lagi. Khasiat. Minimal na, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Aè, nèka du'a Nabbhi Nuh, du'a Nabbhi Ibrahim. Neng Al-Qur'an terangaghi. Di antara du'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat." Di antara du'aèpon Nabbhi Allah Ibrahim alaihissalam. Kaulâ serrèng nganjurraghi napa nyamana maos "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Nah, mangkèn tambâi polè. Ma' jhân lanjhâng, Kèyaè. Enten bânnè jhân lanjhâng. Nèka la jhân sakonè'. Adâ' polè tojjhuna kèng aberri' ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka neng ka'dinto ulama dzikir la ilaha illallah èpakadâ'. Sebutkan ulama itu laèn sareng Naqsyabandi. Naqsyabandi ini kan dzikir kan budi-budi la ilaha illallah. Sabâ' sebut baru la ilaha. Cuman kalabân ayat nèka sekkèna ulama adhâbu, la ilaha illallah baru maca, dhâddhi istighfar sabâ' budi. Fa'lam annahu la ilaha wastaghfir li dzambika wa lil mu'minina wal. Dhâddhi istighfar, budi neng kaè. Ulama, ulama sebagian la ilaha illallah èpakadâ', dzikir nèka. Bâr nèka baru istighfar. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, ikhwan akhwat, jhughân sadhâjâ mustami'in mustami'at. Neng kanto kita sakejjhâ' aghi' maso' bulân Sya'ban, torè. Niat molaè mangkèn. Neng bulân Sya'ban, sesuai kalabân sè ampon la kabiyasaan molaè dhimèn, sè èanjurraghi sareng olama-olama. Napa nyamana Nahdlatul Ulama, utamaèpon Ahli Sunnah wal Jamaah, tiap malem Sya'ban, malem tangghâl 15, kita maos napa? Maos, ya, bârâmpa kalè? Walaupun bâri' sè ta' setuju, nèka bâdâ ghi' ta' napa, enten. Sè ta' setuju, ya, apa. Cuman sè aganggu ka sè setuju, karena andi' manhaj, andi' tegghu'ân jhughân. Bânnè, Pak, ngarang dhibi', pun. Bâdâ sè ta' setuju, kok napa? Yasin. Ta' bisa Yasin, kan? Kita napa? Maca napa? Maca Qul. Bârâmpa bânnya'na? Ènggi padâ bânnya'na. Coba maca Yasin tello kalè. Bâli bâli. Apal Qulhu. Mon ta' apal Qulhu, ta' onèng polè, berarti ta' pernah tahlil, berarti rèng dinna'. Ènggi napa ènggi? Ènggi mon ta' maca, mon ta' onèng Qulhu. Karena Qulhu biyasa insyaallah orèng onèng kabbhi, mon rèng bisa. Karena la biyasa maca ta. Mon surat Ikhlas tao. Mon ta' bisa maca Qulhu, maca surat, napa surat Ikhlas tao? Yang bâdâ orèng tè'aghi surat Ikhlas ta' tao, ya. Tao nèng sampeyan maca surat Ikhlas. Masuk, abâi, abâi. Tao nèng. Mon Qulhu, mon lebbi Qulhu apal, ya. Yang Qulhu, ya Allah, yang Qulhu, ini kan makanya. Padahal nyaman Qulhu nèka nyaman surat Ikhlas. Ya, wong Qulhu apal, terus Ikhlas ta' tao. Ya Allah, kita napa punten. Padahal mon ta' tao, fadzakir, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri tao, beri tao. Itu baca Yasin, mari maulid. Pertama niat napa? Pertama. Napa sè niat biasa kan biasa dibeli tao. Napa niat dah? Hah? Qul. Boleh. Niat kalabân tawassul kalabân surat Yasin. Niatlah pagi pertama nyo'on lanjhâng omor. Bânnè coma lanjhâng omor malolo. Omor sè abhâkta kasalameddhân dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Wah, lanjhâng omor. Mon ta' ngèbâ kasalameddhân. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, wal mauta rahatan lana min. Nèka du'ana Rasulullah. Ya Allah, mon lakar kaulâ palanjhângnga omor, mandhâr ngalako kabhâghusân. Mandhâr tojjhu parèng hidayah sareng Tuhan. Ngalakonè sadhâjâ parèntana ajunan Tuhan. Mon kèra tadâ' nèka langkong saè, pandhâ' omor. Sompama, mangkèn pèlè bân sampèyan. Pèlè. Sompama, para rabu lanjhâng omor, tapè lakona maèn. Sampè' matè. Bi' malaèkat bâli pamilèyan sompama. Pandhâ' omor, sowarghâ, kamma? Nah. Orèng padâ mèlè nèka. Sompama, tapè sompama nèka lho. Sompama. Engko' lanjhâng omor maso' nèka sè bhendher. Artèna omor ghellâ' èghuna'aghi dâ' ka makana nomer 2 napa? Bâdâ mènta lanjhâng omor, Yasin sè nomer 2 kan biasanya diberi tahu bân pimpinanna karo bân Pak Kaè tor kadhâng. Napa? Tettep, ha? Iman, iman. Iman nèka penting. Iman Islam. Iman nèka, makana mon orèng ghellâ' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân iman bân Islam, èjhâmin bân Rasulullah maso' iman bân artèna napa? Artèna yakin jhâ' la ilaha illallah. Iman, iman ka Allah. Parcajâ. Termasuk parcajâ dâ' rukun iman sè ennem. Sè menurut Ahli Sunnah wal Jamaah nèka bânnya'an rukun iman ennem. Bâdâ sè ko'-nyalko' encan lèma' encan. Bâdâ. Aliran-aliran laèn tuh. Cuman Ahli Sunnah wal Jamaah sè toro' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, terutama An-Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, nèka Ahli Sunnah wal Jamaah dhâbu rukunna iman bânnya'an, artèna abâ' sè wajib parcajâ. Kodhu yakin, ya. Apal sè ennem. Mangkèn baca. Apaan sè ennem? Nomer sèttong, parcajâ dâ' bâdâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Sèra Allah nèka? Ma' pas sampèyan parcajâ? Allah Ta'ala Zat sè wajib bâdâna saparsèpadhân kalabân sèpat kasampor, maha soccè dâri sèpat kakorangan. Makana, engkanto, bi' ta' langkong saporana bânnè kaulâ. Ana panyamana, apromosi Naqsabandiyah, bhunten, kèng malè onèng, karena insyaallah sadhâjâ ikhwan Naqsabandiyah lagi. Jadi, walaupun bânnè ikhwan, tapè simpatisan. Makana seneng. Anapa? Ma' Naqsabandiyah nèka pertama, zikirèpon sè ajhârraghi ismud dzat. Allah, Allah, Allah. Ma' la ilaha illallah napa isbat sebab ibu. Dhâbuna ulama, ulama Naqsabandi tantona. Nèka pertama, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pangèkot, èbâli onèng Allah. Sèpat sè wajib bhâdhân, sè parsèpadhân kalabân sèpat kasam. Allah, Allah, Allah. Namanya makna Allah nèka nyamana ismul dzat, ismul jalalah. Sè sadhâjâ Asmaul Husna salaènna Allah nèka yudhafu ilaih. Yudhafu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, bân samacem. Sadhâjâ yudhafu ilaih. Artèna napa? Allahur Rahman, Allahur Rahim. Terros dâ' nèka. Adâ' Rahman Allah, Ar-Rahmanu Allah, tadâ'. Sabâb napa? Salaènna ismud dzat, salaènna lafal Allah, nèka bânnè ismud dzat. Aropa'aghi sèpat atabâ aropa'aghi af'al. Sèpatta Allah atabâ af'alla Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ismud dzat Allah, para rabu, Allah nyamana ismud dzat. Nèka sè parèng onèng jâ' Pangèran sè nyama Allah nèka Allah dhibi'. Èngghi napa èngghi? Allahu la ilaha illa. Allah, sè parèng onèng jâ' lakar asmana Allah Pangèran. Sè bâri' buwâna sè parsèpadhân kalabân sèpat kasampornaan. Nèka sè anyamaè sè parèng onèng jâ' lakar asmana Allah. Makana kèng Allah nèka nyamaè ismud dzat. Begitu yakin atè. Makana neng ka'dinto. Bânnè hanya coma dzikir Allah, Allah malolo neng Naqsyabandi. Kodhu mèkkèr Allah Ar-Rahman. Gimana? Allah sè dzat sè wajib bhâdhân, sè parsèpadhân kalabân sèpat kasampornaan. Allah, dzat sè Rahman, dzat sè Rahim, kan. Begitu yakin, baru orèng ghellâ' ngallè ka dzikir nafi isbat, dzikir la ilaha illallah. Begitu yakin jâ' lakar Allah Pangèran, pas ngoca'aghi orèng ghellâ', "La ilaha." Nah, nèka sè mèssèna para anbiya, para mursalin, ngèbâ la ilaha illallah. Makana tarekat Naqsyabandi nèka, kaulâ serrèng nerrangaghi, ya wali kalabân dzikir ismud dzat, dzikir fana. Allah. Ya, fana nèka dzikir Allah nèka dzikir orèng fana. Orèng fana. Tao fana. Wa fil fana'i adkhilna wa fil baqa'i akhrijna. Dan napa nyamana shalawat, napa nyamana shalawat tawassuli lagi? Nèka, para rabu. Napa nyamana dzikir fana? Dhâddhi orèng fana, orèng fana, orèng jadab, orèng majdub. Artèna orèng ghellâ' nèka orèng majdub nyamana. Orèng jadab nèka ta' enga' kecuali dâ' ka Allah Subhanahu, sampè' orèng ghellâ' maso' ka Hadratul Ilahi. Ollè paham napa majdub? Napa majdub? Rèng fana. Fana'il fana. Akhèr majdub orèng ghellâ'. Sampè' ka bân dhibi' ta' onèng, bhunten. Iyâ, mungkin ghi' tobi' sakè', mungkin ghi' ghâbherra mèra ghi' mella'. Iyâ, bânnè majdub jârèya. Mungkin apa èngghi? Apa rèng ghilâ ka'rowa. Makana hokom rèng majdub nèka, hokomma padâ sorèng, sampè' bilâ? Sampè' bâb rèng majdub nèka jâwâbbhâ ulama, para rabu, rèng majdub nèka bân Allah Ta'ala neng bâkto nèka orèng ghellâ' èpatasellem ka tasè' kawâliyân sè kènè' bânnè rajâ. Rèng majdub. Cuman tor kadhâng mon rèng Madhurâ, orèng nga' nèka sè katemmo cè' wâlina, tabâr sè akang Bengkala. Èngghi napa èngghi? Kènè' nèka. Kènè' mongghu dâ' ka Allah Subhanahu. Sabâb napa? Ta' ta' rèpot bân rèng laèn, tapè rèpot bân abâ'na dhibi'. Sedangkan manossa nèka khairun nas ma anfa'uhu lin. Palèng bhâghus manossa sè manfaati ka rèng laèn. Mon rèng bâ'na ta' bisa, jhâ' rèpot bân abâ'na dhibi'. Dhâddhi mèkkèr rèng laèn. Sehingga ulama adhâbuwâghi, maqam fana nèka maqamul auliya. Baru, mon orèng ghellâ' bân Allah Ta'ala, akhrijna, keluar. Sabâ' dâ' maqam baqa, maqam la ilaha illallah. Baru nèka orèng ghellâ' ampon auliya sè kamil. Sehingga ulama adhâbu, "Laisal kamil." Ta' nyama rèng samporna, walaupun sompama orèng nèka wali, auliya, mungkin jhâ' cem-macem. Orèng ghellâ' kalabân acem-macem karomah. Karomah nèka, terus karomah nèka kan bâdâ tello' sè padâ. Malem. Belum lanjut. Ambu lagi, cokop ghi. Nah, jhâ' ghi, karomah. Karomah nèka, napa nyamana? Padâ so, napa nyamana so mukjizat. Cuman mon mukjizat nèka èkaandi' para nabi, para utusan. Nèka nyamana mukjizat. Padâ khuluqul adat. Berarti mungkin kan ada orèng bisa ngebreng, seumpama orèng jhâlân aèng. Jhâlân aèng, seumpama nèka, Bu. Padâ orèng terkadang bisa nebbhâk orèng. Apa kan? Bisa jadi auliya. Cuman ghi bâdâ sè lèbât sètan, bâdâ nga' nèka. Nebbhâk orèng. Mangkana para nabi, apa mukjizat, sè padâ nèka tello'. Pertama nèka mukjizat, khuluqul adat. Karomah sareng napa nyamana solagan dâri Allah Subhanahu, sè istidraj, ilmu istidraj. Mukjizat akadhi Nabi Musa alaihissalam. Mon Allah Ta'ala alènggi asok, Musa ontallaghi kadhâbâ'ân pas dhâddhi olar è adâ'na Fir'aun. Ghânèka nyamana mukjizat. Mukjizat nèka wajib dhahirah. Wajib bân para nabi èdhahirraghi, ètampa'aghi wajib. Karena abhâreng sareng da'watun nubuwah. Abhâreng sareng napa nyamana abâ' ngako dhâddhi nabi. Nah, Nabi Musa bânnya' mukjizat-mukjizat. Nga' Musa, Nabi Isa alaihissalam bisa mabârâs rèng buta, bisa majâgâ orèng odi'. Nèka Nabi Isa. Makana ca'èpon ulama, bâkto onènga jhâ' lakar dhunnya nèka omor napa nyamana 7000 taon, dâri ghân Nabi Isa 6000 taon. Nah, nèka bâkto nèka Nabi Isa bâkto maodi' sèttong orèng kobhurân lanjhâng, ya pon. Bân Nabi Isa, napa nyamana bi qudratillah. Orèng ghellâ' jâgâ pacerrèng. Pacerrèng ta' sangkadhâ. Pacerrèng ta' sangkadhâ. Cerrèng. Akhèrra, ya Nabi Musa, Isa, ya, napa sampèyan macerrèng? Ètè'aghi sampèyan sèra. Kita Madhurâ. Ghulâ kaomma Nabi Nuh alaihissalam. Kenapa macerrèng? Ghulâ tetteppan orèng nèka matè dâlem kabâdâ'ân kafir. Bâkto ghi' enga' sakè'na ghi' ghâressa, sakè'na bâkto cabut nyabâ neng sakaratul maut. Padahal ghulâ ampon la 3000 taon. Dhâddhi, menurut ca'èpon ulama, dâri Nabi Nuh ka Nabi Isa, kurang lebbi 3000 taon. Omor 3000 taon. Ya kena kobhurân nèka. Dhâddhi sakarat maut nèka lakar, masya Allah. Kaangghuy orèng kafir, naudzubillah min. Abâli dâ' masalah sè ghellâ', masalah napa nyamana mukjizat. Karomah, karomah. Mon karomah nèka haram èbâyarraghi. Ya, ittifaq ulama. Saompama bâdâ auliya, bâdâ orèng wali, onèng jhâ' bân auliya. Haram èbâyarraghi. Dhâddhi mon bâdâ orèng menampakkan karomah, nèka bânnè wali. Mestè ètotop, mon auliya nèka mestè ètotop karomah. Ngangghuy istitar. Ca'èpon istitar, istitar. Haram èbâyarraghi, Pak. Kecuali neng bâkto syada'id, na' dhimèn, perang. Perang. Ya, cerita-cerita, riwayat auliya-auliya. Tapi neng bâkto syada'id. Ini, Pak, mangkèn adâteng orèng, wah, malah, napa nyamana, ya, rè, kok wali, mon ta' parcajâ, jârèya kabhâr saompama. Ini kan bânnè wali. Paham, ghi? Sabâb adhâhirraghi nèka haram. Ittifaq ulama. Ya, adhâhirraghi karamah haram. Wajib pon orèng ghellâ' onèng ngangghuy istitar. Masih padâ polè nga' nèka-nèka. Solatkan. Bân Allah Ta'ala èsolat. Berbisa. Orèng non-Islam, orèng asing, bisa bân Allah Ta'ala èparèngè jhughân. Ghi menurut carèta para rabu, ikhwan akhwat. Akadhâ' napa nyamana dempo, sana dempo awang ghi. Kalau perahu bisa ngabur, kan dempo awang kafir. Bân Islam. Karena kejhughân carètana bhuju' madheghân kita Islam. Porsèn bisa jhâlân. Iki nyaman mu istidraj. Nah, kan yang kanto. Kaulâ pessen dâ' panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' sampè' nganggep sadhâjâ bhârâng konèng nèka la tamdahanna imra'an min ghairi tajribah. Bahaya mon sadhâjâ bhârâng konèng kok cè' emmas. Ta' èngghi, ujhi ghâllu. Ujhi ghâllu. Baru, marè ujhi, orèng ghellâ'. Ujhi bâdâ remma, jhâlingaghi. Ibâdâna enten orèng nèka. Asolat napa enten, apasa napa enten. Ya, mon ta' apasa, ta' asolat, enga' andi' enga' jârèya, berarti bânnè wali. Bânnè wali. Sèra saos bânnè wali. Abhâjâng. Kecuali jhâ' ghellâ'-ghellâ' orèng lakar majdub. Laèn hokomma. Sampè' bârâs. Jadi ngaji. Èngghi mon orèng ghellâ' lakar sholat, tunduk ibâdâ ka Allah. Pas orèng ghellâ' tanpa sengaja andi' nga' nèka. Orèng abâ' dhibi' terkadang ta' aromasa. Tapè orèng laèn saghelleng. Jadi kanyamana karomah. Paham, ghi? Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâddhi napa nyamana abâli dâ' ka malem nisfu Sya'ban sè sakejjhâ' aghi', insyaallah teppa' malem Sennèn mon ta' kalèp, insyaallah, manabi neng Indonesia. Karena penanggalan terkadang ta' padâ. Antara Mekkah, Bârâ', Tèmor ta' padâ. Cuman Indonesia nisfu Sya'ban nèka, insyaallah malem Sennèn. Maka neng kanto jhâ' ka-sengka. Torè, terutama sabâb neng malem nèka malem istimewa. Ca'èpon ulama. Artèna, malem sè ka'dimma Allah Ta'ala neng ka'dinto ngasokanè nyapora dâ' ka sadhâjâna dhusa ommat ka'dinto. Dâ' dhusa kabulâna. Kecuali dua, ya, pon ghellâ', kecuali orèng syirik, bân orèng sè bermusuh. Nah, sampè' malem nèka ta' mènta sapora ka Allah, ta' mènta tang sapora. Ta' sapora ka Allah. Nèka bâdâ ca'na kaulâ. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr sadhâjâ bân Allah. Samponna maso' bulân Sya'ban, mandhâr panyapa bulân pabellina Ramadan. Nyo'on barokah Rasulullah neng bulân Rejjeb, bulân Sya'ban, tojjhuna mala dâpa' dâ' bulân Ramadan. Bilâ mon bânnè dâpa' malolo. Bilâ dâpa' pas apa? Kecuali udzur laèn. Makè dâpa' mon ta' apasa. Umpama nèka. Naudzubillah min dzalik. Sè maksod dâpa' sabâ' neng bulân pasa nèka, sèttong bulân sè sangat istimewa, jhughân kaangghuy nyaporana dhusa. Kan Rasulullah, "Man shoma Ramadan," kan serrèng ngèrèng sampèyan hadis, "Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzanbih." Orèng sè apasa neng bulân Ramadan, pas ghellâ' bânnè kèng karana apa? Bânnè kèng terro sogiyâ, bânnè kèng terro tegghuwâ, tapè kèng karana Allah Subhanahu, iman sè lakar pasa parèntana Allah, wa ihtisaban bân karana Allah. Ini kenapa jaminna? Èsapora dhusa sè ta'. Makana sambung nèka. Bulân Rejjeb, bulân Rebbâ, bulân mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân Allah èpadâpa'a ka bulân Pasa, bân mandhâr bân Allah Ta'ala neng bulân Pasa èparèngè sempat ibadah, pertama sè wajib, jhughân ibadah akadhi tarawih. Tarawih, Bu. Alhamdulillah, tarawih nèka termasuk sunnah. Tarawih. Makana, napa nyamana biyasana mon ko'-compo' ka'dissa' rèng tarawih. Mon tarawih napa? Salat napa? Witir. Mon witir nèka bilâ bisa. Tapi bulân Pasa bisa. Mon tarawih khusus bulân witir. Witir. Cuman mon ta' bhâbhâreng biyasana orèng ghi' ta' abhâjâng witir. Makana sè bânnya' sè langghâr bhâbhâreng. Pertama, tarawih bârâmpa raka'at, bârâmpa salam tarawih nèka? 10, ya. Wah, terima kasih. Terus apa? Cuman mungkin sengkan ta' 10, Bu. Kita ada masalah, Bu. Mungkin mulai tadi maksud apa aja? Embang-tembang, ya, kan? Wah. Tarawih, marè tarawih, pas seumpama sampèyan ta' awitir neng marè tarawih, ta' napa, bhunten. Awitir neng tengnga malem dhâggi'. Bâkto asaora, witir. Marè tahajjud, seumpama nèka. Tahajjud, napa? Wah, langsung witir. Witir nèka bânnya'na palèng sakonè' sèttong, saraka'at. Palèng bânnya' 11 nèka witir. Witir dhâddhi palèng bânnya' 11, palèng sakonè' saraka'at. Nèka mongko Imam Syafi'i, madzhab Syafi'i nèka. Makana, kawan mon Madhurâ, biyasana bârâmpa raka'at kalau witir? Tello', ya. Èpadhuwâ tèngghi. Èpadhuwâ. Bâdâ pas èpadhuwâ. Cuman jhâ' tello' pas bâ sèttong jhâ' masalah. Sebagian ulama bâdâ kubu sè laèn. Makana ka'dinto terkadang èpadhuwâ nèka bâdâ masalah jhughân. Mon ta' èsiasatin. Karena sè witir nèka kan ghânjhi. Nah, sedangkan abâ' tello' raka'at èpadhuwâ. Lah, sè duwâ' nèka apa nyamana? Adâ' nèka ghâllu. Sè salam pertama, nah. Makana neng kanto sè palèng bhâghus, mon niat nawaitu minal witri. Minal witri. Pakai minal. Bânnè nawaitul witr. Nawaitu minal witr. Artinya setengah di tello' nèka, nah. Di duwâ' ghâllu, pas baru ditambah sit. Tapi seumpamanya witir ghi' ta' napa pon. Cuman nèka cuman permasalahan. Kaulâ bhâreng onèng kèng napa nyamana. Sebagian ulama adhâbuwâghi neng kan. Makana ulama sebagian adhâbuwâghi langsung tello'. Iyâ, tadâ' masalah. Makana ikhtilaf ulama. Tello' sot, èpadhuwâ nèka kudu ta' apa-apa. Bâdâ sè adhâbuwâghi bhâghus tello' sakalèyan, bâdâ sè adhâbuwâghi èpadhuwâ. Karena èpadhuwâ nèka pertama napa? Takbir du kalè. Takbiratul ihram. Mungkin apa ki? Doa iftitah du kalè. Tahiyat du kalè. Jadi ghânjhârânna bânnya'an kan. Ghânèka. Maka sè umum ghânèka. Syafi'iyah, sè toro' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sadhâjâ ghâr-langghâr, musholla insyaallah mara di Madhurâ padâ, terutama neng Sabisa. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, kèra cokop. Ampon la cè' malem. Ghi' bâdâ terros duwâ'. Bâdâ maso' anyar. Oke, torè. Torè nèka alèyaghi, kan. Torè.